Die Mamme backt Gutsel von Helmut Metzger. Die Mamme backt Gutsel, der Tisch is voll Mehl. Die Kich riecht noch Zimt und Anis. Es gibt Sterncher und Plätzcher, gar duftig und gel und Spritzkonfekt, ah, knusprig und sieß. Die Kinner, wo schunscht oft als faul sin und träg, sie helfe mit Fleiß und Bedacht. Ihr Gsicht glieht vor Freed und s ritscht mancher Deeg ins Meilche gar heimlich und sacht. Und komisch, der Pappe, sunscht nie in de Kich, heit is er direkt druf erpicht und kaum wendt die Mamme de Buckel zum Tisch, schun schleckt er mit todernschtem Gsicht. Die Mamme backt Gutsel, dann Weihnacht is ball. Do bringt se die Kinner net naus. Der Pappe jedoch, heit merken se's all, is de Greescht vun de Buwe im Haus.